ʻOtua, mau kole ke ʻaloʻofa mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni. Lilingi mai muʻa ho Laumālie kiate kimautolu, ke ne fakamolū homau ngaahi loto maka, ke mau tali angavaivai e ngaahi meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo ne hanga ʻo liliu e ngaahi meʻa ʻoku mau tui ki ai, pea liliu ai mo ʻemau moʻui ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafeʻiloaki atu pē mei Faleni. Tāngo mau mafapalu, fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu ko eni, pea mo e lotu Tohi Tapu fakauike. Pea talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau fakafelongoaki heʻetau polokalama ko eni, mo e fakatauange ʻoku tautolu maʻu pē ha fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi he ko hotau ʻOtua ʻoku aoniu e meʻa kotoa pē, pea ʻoku lelei pē hotau ʻOtua ʻatautolu, pe ko e hā e ngaahi tūkunga e moʻui ʻoku tau fou ai, ʻoku ʻatautolu maʻu pē ha fakafetaʻi. Tau hoko atu pē ʻetau talanoa ʻia Mātiu vahe 2. Tau kamata foki eni tohi Mātiu, tau lele mai he ongo uike ko eni ʻe ua kuo maliu ange. Pea ko e ʻaho ni, ko e lēsoni eni ʻoku faʻa lau ʻi he taimi Kilisimasi, ka kuo ʻomai pē ʻe au ke fai ʻetau talanoa, koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻOtua ē, ko e folofola moʻui. Pea ʻoku ou tui pē au ʻoku faʻa malangaʻi pē e folofola ko ena Mātiu vahe 2 ʻi he taimi Kilisimasi, ka ko eni. Ko e fehuʻi ʻoku ou fakaʻamu ke tau tali mei he Mātiu vahe 2 ʻoku pehē: ʻE fēfē hono fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala? Manatu ko e ʻuhinga foki e fakahoko ʻe he ʻāngelo kia Siosefa, kuo pau ke fakahingoa e tamasiʻi ko Sīsū, he te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Mahino pē ʻetau fononga mai ko ē, ʻetau sio ko ē he fuʻu tohi hohoko ko ē ʻo e vahe 2 ko Mātiu, naʻa tau lave ai ki he fuʻu kau fefine toko fā, ē? ʻA ia ko Tema, ko Lute, Lēhapi, mo Patisepa. Tau pehē ko e kau fefine ko ē ʻoku nau fakafofongaʻi mai ʻa e ngaahi angahala ko ē ʻa e fāmili ʻo Sīsū. Ko e ngaahi kui ʻa Sīsū. Kau fefine ko eni. Mahino pē tautolu ko Tema, manatuʻi ko e mali ia ʻo e tamasiʻi, ʻo e foha ʻo Siuta. Ka naʻe toe fānau pē ia kia Siuta. Manatuʻi ko Siuta eni tupuʻa ko Sīsū Kalaisi. ʻA eni ʻoku tau kau ai, fakakau atu ai kitautolu ki he ngaahi talaʻofa ko ʻĒpalahame. ʻIkai ngata ai, ʻoku ʻilo pē moutolu ʻa Lēhapi ko e fefine feʻauaki ko ē naʻe nofo he funga ʻā Selikō, ʻa e kau fakasiʻofonua nofo ai, pea naʻe fakahaofi ia. Fakahaofi ia mo kinautolu kotoa pē naʻe ʻi hono fale. Koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo tauhi, pea ne talitali lelei ʻa siʻi kau kinautolu ko ē naʻe fou atu ai, ʻa e kau ʻIsileli. ʻIa, meʻa mahuʻinga pē hono talitali lelei siʻi kakai ʻa e ʻOtua ʻoku nau fou he ngaahi feituʻu. ʻIkai ke. Pea ko e fakatātā ia e fuʻu kakai ko eni fakamoʻui mei heʻenau ngaahi angahala. Pea ʻoku ʻomai pē fehuʻi ko ē ke tau fehuʻi ai. He ʻoku ou tui ko e ʻuhinga e fatu ʻe Mātiu ʻene kosipeli, ko ʻene hanga ʻo fakamatala kiate kitautolu ʻa e founga fakamoʻui ʻa Sīsū kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala, pea mo e ngaahi angahala kehekehe ʻoku ne fakatupu e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fiemaʻu ke fakamoʻui kitautolu mei ai. ʻA ia ko e fakakaukau lalahi ʻe fā ʻoku toʻo mai mei he konga ko eni vahe 2. ʻUluaki ʻoku pehē ni: ʻE fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala ʻaki hono tataki mai kinautolu kiate ia ʻe he ʻOtua. Ko e ʻOtua te ne tataki mai e kakai kia Sīsū. Hangē ko e fetuʻu ko ē naʻe ulo ʻo ne tataki mai e kau maki ke nau ō mai ʻo hū kia Sīsū, foaki ʻenau ngaahi meʻaʻofa. Pea tofu pē ʻaho ni. Ko e ʻEiki pē te ne tataki ʻa e kakai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e ʻEiki pē te ne toe fakafefekaʻi e loto ʻo e kakai ke nau taʻetui kinautolu ki he folofola ko eni ʻoku malangaʻaki atu he polokalama ko eni, mo e folofola kotoa pē ʻoku nau lau. Fanongo pē kau lau atu e veesi ʻuluaki pē ki he 12. Ko e fakakaukau ʻe fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala ʻaki hono tataki mai kinautolu kiate ia ʻe he ʻOtua. Mātiu vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 12. Pea kuo ʻaloʻi ʻa Sīsū ʻi Pētelihema ʻi Siutea, ʻi he kuonga ʻo Hēlota ko e tuʻi, pea vakai, naʻe haʻu ha kau tangata poto mei hahake ki Selusalema. Pea nau pehē, ʻOku ʻi fē ia ʻa e tokotaha kuo ʻaloʻi ko e tuʻi ʻo e kakai Siu? He kuo mau mamata ʻi hahake ki hono fetuʻu, pea kuo mau haʻu ke hū kiate ia. Pea fanongo ki ai ʻa Hēlota ko e tuʻi, naʻa ne manavahē ʻe ia pea mo Selusalema kātoa. Pea kuo ne fakataha mai e kau taulaʻeiki lahi kotoa pē, mo e kau tangata ʻo e Tohi Tapu, naʻa ne ʻeke ke fakapapauʻi meiate kinautolu pe ʻe ʻaloʻi ʻi fē ʻa e Kalaisi. Pea nau pehē ange kiate ia, ʻI Pētelihema ʻi Siutea, he ʻoku pehē hono tohi ʻe he palōfita, Ka ko koe Pētelihema ʻi he fonua ʻo Siuta, ʻoku ʻikai ʻaupito ko e siʻi taha koe ʻi he ngaahi ʻeiki ʻo Siuta. Koeʻuhi ʻe haʻu meiate koe ha taki, ʻa ia te ne puleʻi hoku kakai ʻIsileli. Pea toki fekau fakafufū ʻe Hēlota ke ʻomi ʻa e kau tangata poto, ʻo ne fehuʻi ke fakapapauʻi meiate kinautolu pe naʻe hā mai fakakū ʻa e fetuʻu. Pea ne fekau atu ʻa kinautolu ki Pētelihema ʻo ne pehē, Mou ʻalu ʻo kumi fakatotolo ki he tamasiʻi, ka mou ka ʻilo ia, mou fakahā mai kiate au koeʻuhi ke u ʻalu atu mo au ʻo hū foki kiate ia. Pea kuo nau fanongo ki he tuʻi pea nau ʻalu. Pea vakai, ko e fetuʻu naʻa nau mamata ki ai he potu hahake, naʻe ʻalu muʻomuʻa kiate kinautolu ʻo aʻu ki he potu naʻe ʻi ai ʻa e tamasiʻi, ʻo ne tuʻu ai mei ʻolunga. Pea ʻi heʻenau mamata ki he fetuʻu, naʻa nau fiefia, ko e fiefia lahi ʻaupito. Pea nau hū ki he fale, naʻa nau mamata ki he tamasiʻi ʻoku ʻi heʻene faʻē ko Mele. Pea nau fakatōmapeʻe ʻo hū kiate ia. Pea kuo nau vete ʻenau koloa, naʻa nau ʻoatu kiate ia ʻa e ngaahi meʻaʻofa, ko e koula, mo e laipeno, mo e mula. Ko e meʻa fakanamu kakala, ʻīmisi, ko e ʻinisēnisi, ʻōlita tutuʻanga ʻinisēnisi ʻa e mula. Pea ko hono fakatokanga kinautolu ʻe he ʻOtua ʻi ha misi ke ʻoua te nau toe foki kia Hēlota, naʻa nau ʻalu ki honau fonua ʻi ha hala kehe. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻe fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala, ʻaki hono tataki mai kinautolu kiate ia ʻe he ʻOtua. Meʻapango ko ē, tau sio ko ē ki he Tohi Tapu fakalūkufua, ngaahi kuonga kotoa pē, ʻoku siʻisiʻi pē kakai ia ʻoku nau tafoki ki he ʻOtua ʻo tui pīkitai ki heʻene folofola. Pea te tau fakakaukau ki he fononga mai Tohi Tapu ko ʻĪnoke pē hono kuonga, talamai naʻa na takaua mo e ʻOtua, na fononga mo e ʻOtua, pea faifai pē na feʻofaʻaki mo e ʻOtua. Ko e fakalea ia ko e takaua, naʻa na feʻofaʻaki mo e ʻOtua, pea faifai pē pea ʻave ia ʻe he ʻOtua. Tau ʻilo ai kitautolu, tā koā ʻoku ʻi ai pē mo e halanga ia ʻoku ʻikai fou he mate ki he potu ko ē ʻi langi teu ʻe he ʻOtua maʻa hono kakai naʻe ʻave ki ai ʻa ʻĪnoke. Fononga mai mei ai ko Noa ʻi hono kuonga, fakaʻuta ange ke ne tuʻu tokotaha pē ʻi hono kuonga, tuʻutuʻuni he ʻOtua ke ne langa e fuʻu vaka. Pea ko e taimi kotoa pē ia ʻoku te sio ki he kakai ʻa e ʻOtua honau kuonga, nau fai nautolu e ngaahi ngāue fehiʻa pea maʻu ia ʻe he kakai e kuonga ko ia pea nau fehiʻa ki ai. Talamai naʻa nau talakaaʻi ʻa Noa, pea naʻa nau tuku noaʻi, pea nau pehē nautolu ke hoko atu pē ʻenau ngaahi moʻui ʻe nautolu aʻu ki he ʻaho ko ē naʻe tō mai e lōmaki, naʻe ʻikai tokanga ha taha ia ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe Noa. Naʻe langa pē ʻe Noa e fuʻu vaka, ʻene falala ki he ʻOtua. Pea talamai ʻe Hepelū vahe 11 naʻe fakahaofi hono kiʻi fāmili. Mahalo ko koe pē te ke lava fakahaofi ho kiʻi fāmili. Hono moʻoni, ʻoku ou fakaʻamu he ʻaho ni ke moʻui e lotu fakafāmili. Ko hono ʻuhinga ko e taimi lahi he tau ʻalu ki he ngaahi siasi, ʻoku ʻikai ke fafanga fakalaumālie kitautolu ia ai. He ko hono moʻoni ē, ko e malanga, te fai ngaahi siasi. Pea ʻoku ou lea fakalūkufua pē ki he ngaahi siasi. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga e kau malanga ia ko ʻenau ō mai ʻo fafanga fakalaumālie e kakai. ʻOku hangē fakakaukau e malanga ko ʻete ʻalu ʻo sio faiva. Ko ʻete ʻalu ʻo sio ha foʻi meʻa mālie. Pea ʻoku nau haʻu nautolu ko e ʻai foʻi meʻa mālie, pe ko e ʻai foʻi meʻa foʻou, ko e ʻai ʻene kiʻi foʻi meʻa pē ʻaʻana ke ʻiloʻi ai ia. Fakakaukau ia e kau malanga ʻi he ʻaho ni ʻi he siasi. Pea ʻoku afuhia ai pē mo e meʻa ko eni ki he toʻu tupu. He ko e fakakaukau ko ē ʻo e sio faiva, ko ʻete ʻalu ke fakamālieʻi hoto ngaahi ongoʻanga. ʻOku tatau pē heʻetau ō mai ki he ngaahi malanga, ʻoku tatau pē heʻetau ō mai ko ē ki he meʻa ko ē naʻe toʻu tupu. Tautefito ke mafola pē ngaahi siasi, ʻa e Siasi Tonga mo e Uēsiliana. Ko e toʻu tupu ē ko ʻenau tefito fatongia ke action song mo fai ngaahi meʻa ko ē. Te fuʻu kātoanga lahi ko ē ʻene taʻu ngāue lotu, laveʻi hifo pē ko e tefitoʻi ngāue pē ia. Ngaahi meʻa ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e fakakaukau, tefitoʻi fakakaukau e meʻa ko eni, ke entertain tautolu, ke fakamālieʻi hotau ongoʻanga. ʻA ia, ngata pē hotau ngaahi ongoʻanga, ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki hotau laumālie. Ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ia ke fafanga fakalaumālie hono siasi. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Pehē ʻe Pita, ʻio. Tauhi ʻeku fanga sipi. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? ʻIo. Fafanga ʻeku fanga sipi. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au? Tauhi ʻeku fanga lami. Sio, fakaʻamu ʻa Sīsū ke fafanga, ke tauhi ʻene fanga lami. Pea ko e meʻa ʻoku fai ʻaki hono fafanga e fanga lami ia, folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui pē au ia, ʻoku ou ʻilo pē au ia, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi fakakaukau ia, ko hono pukepuke e kakai, naʻa ku fanongo he fakamatala mai ʻo e kau malanga ʻa e Uēsiliana, ʻoku toko fā fetuʻu pea ʻoku ou fiefia ai. Ka ʻoku ou ʻilo, mo e kau malanga, ʻoku ou fakaʻamu ke poleʻi moutolu. Hangē ko e ke kamata ai pē hoʻo malanga ʻi ʻapi. He ʻoku ou laveʻi ko e tokolahi e kau malanga ia, Toki fai pē te u malanga ʻo ka vahe atu haʻane malanga. Pea kapau ʻe ʻikai ke toe ʻene malanga ʻana ʻoku hangē ʻoku fakaʻiteʻita ki he faifekau. ʻOua. ʻOua te ke fakaʻiteʻita koe ki he faifekau, ko ho lakanga malanga ki ho ʻuluaki potungāue ko ho kiʻi fāmili. Talamai kiate kitautolu ʻuluaki Tīmote vahe 3. Malanga ai. Malanga ki ho mali. Malanga ki ho kiʻi fānau. He ko e hā hono ʻaonga ke ke ʻalu koe ʻo tuʻu mai mei muʻa ʻo malanga mai ka ʻoku ʻikai ke tui ho mali ʻo mo e kiʻi fānau. Nau pehē nautolu, ko e siana lea kovi ʻi ʻapi. Ko e siana taʻeʻofa. Ko e siana nima maʻu, ʻoku ʻikai ke tokanga, ʻoku ʻikai ke ne foaki mai ha meʻa ʻe taha. Ko e siana fakapikopiko, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia ʻo fai he lotu ʻa e kiʻi fāmili. Kuo anga fēfē ʻetau fakakaukau te tau toki tolo malanga mei muʻa. Ka ke tau fai ʻetautolu e ngāue ko ia, ʻetau ngaahi ʻapi. Ka ko e, ʻoku tau tūtū ʻetautolu e folofola ʻa e ʻOtua. He ʻoku tau tui, ʻe fakaʻulo he ʻOtua ʻene fetuʻu ke hangē ko e kau maki ke taki hono kakai. Ke nau aʻu ki he tamasiʻi ko Sīsū, ʻo nau punou ʻo lotu ki he tamasiʻi ko Sīsū. Ko e ʻuhinga e talanoa ke mahuʻinga kiate kimoutolu ʻe kāinga. Ko e mahuʻinga ke fafanga fakalaumālie ʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻaupito ke fakakaukau, kimautolu kau faifekau ko homau tefitoʻi fatongia ia ke fafanga fakalaumālie. ʻIo, ko au ia ʻoku ou ʻave au e fatongia malanga ki he ngaahi kalasi ʻaho, ke fai hono tauhi ngaahi kalasi ʻaho. Kau fai pē hono fafanga fakalaumālie, kimautolu kau faifekau ʻi he kāingalotu ʻoku ou tauhi. Mau fai mautolu hono tauhi fakalaumālie ʻo e kakai, koeʻuhi ko homau tefitoʻi fatongia ke fafanga, ke langa hake ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. Kae kehe, taha e ngaahi meʻa ʻoku tau ako mei heni. ʻA ia ko e fetuʻu ko ē ʻoku ne tataki mai kinautolu. Mahino pē kiate kitautolu ko e fetuʻu moʻoni ʻaupito pē ia, ko e tala ia Nōmipa vahe 24, naʻe lea ki ai e palōfita ko ē ko Pēlami ko ē naʻe tāmateʻi ʻi Mitiani, naʻa ne pehē ʻe ʻi ai e fetuʻu ʻe hopo hake meia Sēkope. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia e fetuʻu ko eni. Ko e kau maki ia ko eni, mahino, mahalo ko e kau maki ʻoku talanoa ki ai ʻa Taniela, naʻe ko e kau fakasio fetuʻu mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku mou sio ki he meesi ʻa e ʻOtua. Naʻa ne hanga ʻo meʻangāueʻaki e meʻa ko ē naʻa nau poto ai, ke ʻomi kinautolu kia Sīsū, ke nau ō mai ʻo tukulolo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo foaki ʻenau ngaahi meʻa, pea ʻoku ou fakaʻamu ia. Ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku ke poto ai, ʻoku ke poto he ngoue, ko e luelue atu ʻaneafi, sio ki he māketi hono fakafua ʻe he ʻOtua, ʻa e meleni, ʻa e temata, ʻa e talo, ʻa e ʻufi, ʻa e manioke, ʻa e laʻi pele, laʻi lū, ʻa e lesi. ʻOku ou pehē fakafetaʻi ʻEiki ko e fakafua e fonua ni. Ka ʻoku ke sio ki he manumanu ʻa e kakai ʻoku nau fakatau mamafa e meʻa. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e toko fiha ē ʻoku nau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Ko e fakaʻamu e meʻa ko ē, kapau ko e meʻa ʻoku ke lava, ke ngāueʻaki e ngaahi meʻa ko ia ʻe he ʻOtua, ke ne tataki koe ki he ʻOtua. Naʻe ʻi ai e tuʻutuʻuni ʻa ʻIsileli. Taʻe pehē ni, ko e taimi ko ē te ke utu ai hoʻo ngoue, pea te ke ʻalu ʻo ʻave hoʻo vahe hongofulu, pea te ke toʻo leva hoʻo vahe hongofulu ʻaʻau, pea ke ʻalu mo ia, ʻalu mo ia ki he potu ʻoku tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke tuku ai hono huafa ki Selusalema. Pea te ke fakafiefia ai mo ho fāmili mo ho ngaahi maheni. Ke ke tala kiate kinautolu pea fakamanatu ki ho fāmili, ke tau ʻapasia kia Sihova ko ia naʻa ne fakafua hotau nima. Pea ʻoku ʻi ai ha niʻihi pē, ʻoku mou fakafetaʻi, ko e ʻuhinga e fakafua ʻe Sihova ho nima, ke ke hanga hake kiate ia, ke ke ʻapasia kiate ia. ʻOku fai atu ʻetau manumanu ʻa kitautolu, pea tau pōlepole he paʻanga ʻoku tau maʻu hono fakatau ʻetau kiʻi koloa, pea naʻa mo e kava. Fakaloloma kiate au e mamafa e kava. Ko e fakaʻamu e ngaahi meʻa. Hangē ko e poto e kau tangata ko eni he sio fetuʻu, pea tataki ʻaki ʻe he ʻOtua kinautolu kia Sīsū. Pehē ko e meʻa ʻoku totonu ke ke poto ai, ke tataki ʻaki ʻa koe, ke ke fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Meʻa hono ua ʻoku tau sio ai heni, e fakakaukau ko ē, anga he ʻOtua, tataki e siʻi kakai ko eni ʻo ʻave kinautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea nau foki kinautolu he hala kehe. Naʻe mau kiʻi kalapu, naʻe tuʻu ʻi Senē, ʻoku pē ʻoku fanongo mai ʻa Siakumi ki he talanoa ko eni, naʻe ui ʻe Siakumi ko e kau maki. Ko e fakakaukau ē. Ko e fakakaukau e kau maki. Naʻa nau ʻalu ʻo aʻu kia Sīsū, pea nau foki kinautolu he hala kehe. He ʻoku ʻikai ha taha ia ʻe ʻalu ʻo aʻu kia Sīsū pea kei fou pē hono hala pē ʻoʻona. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe ʻalu ʻo aʻu kia Sīsū, pea kei nofo pē heʻene moʻui motuʻa, ko e moʻoni ʻaupito ia. ʻOku ʻikai ha taha ia ʻe ʻalu ʻo aʻu kia Sīsū, pea feʻauaki, pea kila maliuana, pea falala heʻene ngāue, pea falala hono ivi ke fakamoʻui ia. Ka tau tō pē kuo lava kia Sīsū, ʻo fakafou ia ʻi ha hala kehe, ʻi he hala ʻo e ʻOtua, he hala tanu ko ē ʻoku talanoa ki ai e kau palōfita, ʻa e hala ʻE fou ai e kau māʻoniʻoni, talanoa Hōsea, ʻe humu ai ʻa e faikovi ia. He ko ʻetau aʻu pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ne hanga ʻo fakafoki kitautolu he hala te tau fou ai ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Kolose vahe 2, ko e meʻa mou maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, fou ai, ko e hala ia. Aka ai he ko e kelekele ia ke aka ai ʻetau moʻui. Langa hake ai he ko e makatuʻunga ia ke langa ai ʻetau moʻui. Tupu ai ke kaukaua hangē ha fuʻu ʻakau kuo tō he ngaahi mangaʻi vai, ʻi he anga ʻo e lotu, fakahinohino kitautolu ki ai ʻe he Tohi Tapu. Ka fakaʻamu ke pehē ʻa e fai ʻo ʻetau moʻui, ʻetau haʻu ʻo aʻu mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ou fakaʻamu ke mahino. Ko e tali ʻo Sīsū kuo fuʻu lahi. Fakamatala e tali ʻo Sīsū. ʻOku ʻikai ke liliu e meʻa ko ia. Kapau ʻoku ke tali ʻa Sīsū, ʻoku mahino ʻoku tonu ke ke hangē ko e kau maki. Kuo ke aʻu kia Sīsū pea ke foki koe he hala kehe. Meʻa hono hoko, fakakaukau ki he haʻu e kau maki. Pea aʻu ia, haʻu ia e Senitaile kotoa pē. Nau ōmi mo ʻenau meʻaʻofa, talamai ʻe Molitoni, naʻa nau ʻange pē ʻa e koula, ko e meʻa ia ʻa e tuʻi. Naʻa nau ʻange mo e mula, ko e meʻa ia ʻe teu ia ʻene pekia, ko e meʻa teu ia ʻa e kau pekia. Naʻa nau ʻange mo e laipeno, ko e laipeno, pe ko e frankincense. Ko e meʻa namu kakala ia ko ē naʻe fai ʻaki e feilaulau ʻa e taulaʻeiki ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, naʻe fekau ke tutu he ʻaho kotoa pē, ke namu kakala he ʻao ʻo e ʻOtua. Pea ko e talanoa ko ia ʻi he tohi Fakahā, ko e ngaahi hū ia ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻoku hoko ia ko e feilaulau namu kakala ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ʻi ai haʻo feilaulau namu kakala? ʻE tokolahi ia ko e lotu pē pongipongi, toki lotu pē he efiafi. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai te ke talanoa loto ai ki he ʻEiki lolotonga e ʻaho? ʻOku ʻikai te ke ʻapasia ki he ʻOtua? Talamai ko e talanoa loto ki he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻa kinautolu ʻapasia ki he ʻOtua. Tonu ke tau ʻapasia ki hotau ʻOtua, pea tau talanoa loto ki he ʻOtua ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui, tau tala ki ai ʻetau ngaahi meʻa. ʻOku fanongo e kau maki ʻosi ʻenau hohaʻa. Hohaʻasia e moʻui, hohaʻasia e kakai kehe, heʻenau hohaʻa ki honau mahaki. Ka ko e, ʻoku ʻikai te ke tala ai ki he ʻEiki ho mahaki. Tala ho faingataʻaʻia, tala ho masiva. Pea ke falala ki he meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu. Talamai ʻe Sīsū, kapau ko kimoutolu, mautolu ko eni ngaahi tamai angahalaʻia ko kimautolu, ʻoku mau ʻilo ke foaki meʻa lelei ki heʻemau fānau. Kapau ʻe kole mai heʻemau fānau ha foʻi maka, ʻikai te mau ʻange mautolu, te mau ʻange pē mautolu e mā. Ka ne kole mai ha mā, heʻikai ʻange ha maka. Ka ne kole mai ha ika, heʻikai ʻange ha ngata. Sio, ko e anga ʻemau foaki ʻa mautolu ko eni, ʻa e kau angahala ko kimautolu, huanoa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻEne tali ʻetau lotu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke toʻo e fakakaukau e lotu mo ngāue. ʻOfa mai ko e fakakaukau fakahīteni e lotu mo ngāue ia. ʻE tuʻu e Tohi Tapu, ko e meʻa Tohi Tapu ē ko e lotu ʻoku fakamoʻoni ki ai ʻetau ʻofa, ko e ngāue ʻoku fiemaʻu. ʻOfa ki he masiva, ʻofa ki he meʻa kotoa, tūkuingata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Ko e meʻa ʻoku taau ke hā ʻiate kitautolu. Ko e sio ko e haʻu e kau tangata ko eni ʻo ʻange e kau e ʻinisēnisi, e frankincense. Totonu ke ʻi ai haʻatau meʻa namu kakala ke ʻohake ki he ʻOtua he ʻaho kotoa pē, ko ʻetau lotu. Kole ki he ʻOtua, tuku ki he ʻOtua ʻetau ngaahi meʻa, pea tau tatali ki ai. So ko ʻetau anga tautolu he ʻaho ni ko e instant pē meʻa kotoa. Lomiʻi pē, kamosi pē meʻa kotoa ia. Lomiʻi pē he taipe ʻa e meʻa pea hoko. ʻOku ʻikai ke pehē ʻOtua ia. Fakaʻamu ʻOtua ke tau tatali ki ai. Talamai ʻe ʻAisea 64, ko kinautolu tatali ki he ʻOtua, ʻoku ngāue ʻOtua ia maʻa e kakai ko ia. Ko ia, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino e meʻa ko ē, siʻi meʻaʻofa naʻa nau ʻange. Pea mou sio ki heʻenau ō mai ʻo hū ki he ʻOtua. Ko e ōmi ia ʻa kitautolu Senitaile. Manatuʻi ko e fuʻu kakai muli eni ia. Naʻa nau ō mai ʻo hū ki he ʻOtua. Naʻa nau ō mai ʻo hū kia Sīsū Kalaisi. Tataki kitautolu he fetuʻu. ʻAve kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ʻoku lahi pē ngaahi meʻa ʻoku ne tataki kitautolu. ʻOku lahi pē ngaahi fetuʻu kehe ʻoku ne ʻave kitautolu he ʻaho ni. Ko e fetuʻu ʻo e paʻanga, ne taki atu kitautolu ki hē, pea mole ʻetau moʻui, pea iku ʻetau ō tila maliuana, ko ʻetau fiemaʻu e paʻanga. Ko e fiemaʻu lakanga, ē? Aʻu ai ke tau fai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa eni hopoʻi ai e kau fakafofonga Fale Alea, koeʻuhi ko ʻenau fai ʻe nautolu e ngaahi meʻa naʻe tonu ke ʻoua te nau fai, koeʻuhi he nau fiemaʻu ʻe nautolu e lakanga. Tatau pē mo kitautolu ko eni kau faifekau, tau ʻofa ki hotau fuʻu lakanga taimi lahi. Ke tau fiemaʻu ke tukuange hotau ngaahi fuʻu lakanga. Fanongo au ki he kau taki ʻo e ngaahi siasi ʻe niʻihi, loto pē nautolu ke nau taki pē ʻo ke nau mate. Tau ʻiloʻi pē tautolu, hangē ko e kau faifekau ko eni mahamahaki, ke mahamahaki, tuku e ngāue. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe hoko ʻetau ngāue ʻatautolu ko e fakamafasia ki he siasi, ʻalu kita ki ʻapi, mālōlō ki ai, tuku ke haʻu ha taha kehe ʻo fai e ngāue. Ko ʻetau maʻu hū ki he ʻEiki. ʻOmai kitautolu ke tau hū ki he ʻEiki, tau tukulolo kakato ʻetau moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea tau punou ʻo ʻoatu ʻetau ngaahi meʻaʻofa ki ai. Kāinga, hā hoʻo meʻa ʻatu ki he ʻOtua? Talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pau ke ke fua ko ho kolosi, ke muimui mai. Fua e kolosi he ʻaho kotoa pē. Ko tautolu ē, tau fua hono kolosi pea tau pōlepole he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Ko e fuʻu ivi ʻe lava ke tau ikuna. ʻIkai toe lahi e meʻa ke tau lea ki ai he ka tuku muʻa ke tau hikihiki atu. He ʻoku taʻalo mai ʻetau taimi. Ko hono ua e fakakaukau ko ia ʻa Mātiu vahe 2 veesi 13 ki he 15, ʻe fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala ʻaki ha ʻekisoto mei ʻIsipite ʻo e ngaahi maluʻanga fakamāmani. ʻE ʻi ai e ʻekisoto mei ʻIsipite ko e ngaahi maluʻanga fakamāmani. Koeʻuhi he ko ʻIsipite naʻe hola takiʻi ia ki ai e maluʻanga fakamāmani ia. Naʻe ʻekisoto mai mei ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te ne fai ʻe Sīsū, ko ʻene fakahaofi, fononga fakahaofi ʻa tautolu mei heʻetau ngaahi angahala, te ne fai ʻe ia haʻatau ʻekisoto mei he ngaahi maluʻanga kotoa pē ʻo e māmani ko eni. Fanongo kau longo atu, Mātiu vahe 2 veesi 13 ki he 15, ʻoku pehē: Pea kuo nau ʻalu ʻa kinautolu, pea ʻiloange naʻe hā mai ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻi ha misi kia Siosefa ʻo ne pehē, Tuʻu hake, pea ke ʻave ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke hola takiʻi ki ʻIsipite, pea te ke nofo ai kae ʻoua ke u toki fakahā kiate koe, koeʻuhi ʻe kumi ʻe Hēlota ʻa e tamasiʻi ke ne tāmateʻi ia. Pea ne tuʻu hake ʻo ne ʻave ʻa e tamasiʻi mo ʻene faʻē he pō pē ko ia, ʻo nau ʻalu atu ki ʻIsipite. Pea naʻa ne nofo ai ʻo aʻu ki he mate ʻa Hēlota, ke fakamoʻoni ʻa e meʻa naʻe folofolaʻaki ʻe he ʻEiki ʻi he palōfita ʻo pehē, Naʻa ku ui mai hoku foha mei ʻIsipite. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko ʻetau fehuʻi foki pe ʻe anga fēfē hono fakahaofi ʻe he ʻOtua kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Te ne fakahaofi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki ha ʻekisoto mei hotau ngaahi maluʻanga fakamāmani. Ko e hā ho maluʻanga ʻi māmani? ʻOku ʻi ai hotau ngaahi maluʻanga. Fakakaukau e kakai tokolahi, tānaki ʻa Paula, ko honau maluʻanga ʻonautolu ko e tuʻu e fakamaauʻanga ʻa e ʻOtua, ko ʻenau pehē, ʻO, naʻe teʻeki ke u fanongo he kosipeli. Naʻe ʻikai ke haʻu ha taha ia, naʻe ʻikai ke haʻu Maʻafu Palu ʻo talamai e meʻa kiate kimautolu. Talamai ʻe Paula, ʻoku malanga mai fakatupu kiate kitautolu he taimi kotoa pē, ko ia ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ia hano maluʻanga. Tau tuʻu he ʻao ʻo e ʻOtua te tau halaia kotoa pē. Ko e hā ho maluʻanga? Taimi lahi ʻoku tau falala heʻetau ngaahi, tau falala heʻetau fakamatala. Ko hotau fakatonuhiaʻanga. Ko e hā hotau fakatonuhiaʻanga? Ko e fehuʻi, hā ho maluʻanga? Fakatonuhiaʻi koe ʻe hā? Hoʻo ngāue, hoʻo fakamatala. Ko e meʻa kakai ia, ʻoku ui ʻe he kau pālangi ko e kau perfectionist. Ko e kau fakahaohaoa. Ko ʻene ngāue kotoa pē pau ia ke haohaoa. Pau ke maʻa e meʻa kotoa pē pea maau. Pea ʻoku ou fiefia au ia ai. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau fai ʻo taʻemaau ʻetau ngaahi meʻa. Ka ko e ʻuhinga kāinga, ʻoku hangē pē kiate au kapau ʻoku ke tui ki he ʻOtua, ʻoku ke fai ʻe koe hoʻo ngāue ki he haohaoa, koeʻuhi he ʻoku ke tui koe ia ko ho fakatonuhia ʻoku maʻu mei hoʻo ngāue. ʻA ia ko e ngaahi maluʻanga fakaemāmani ko eni. Mahino ʻaupito pē paʻanga ia ʻoku ʻikai maʻu ia ʻe ha taha. ʻOku ou tui pē au ia ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻasi he puleʻanga, pea ʻoku ou fakatauange ʻoku ʻikai moʻoni. Ko e ʻalu ko ē ʻa e maʻu e faitoʻo konatapu ke māʻolunga ange hotau fonua. Kau e CEO e pangikē pule mo e kau ngāue fakapuleʻanga. Mahino ia ʻoku tonu ke tau huʻu, ʻoku ʻi ai mo e toe niʻihi toe māʻolunga ange ʻoku nau kau he fuʻu māketi ko eni faitoʻo konatapu ʻi Tonga ni. Talamai ʻe he tokotaha kiate au naʻa nau puli e fuʻu container mei he uafu. Pea ʻikai ke toe ʻeke ia. Ko hai ʻoku ʻikai ke toe ka ʻoku ka ʻasi ha container mei uafu ʻe ʻeke ia ko hai au. Kuo pau pē ko e tokotaha ʻiloʻi he puleʻanga ʻoku ʻikai ke toe ʻekeʻi ai ʻa e puli ʻa e container mei uafu Kuini Sālote. ʻA ia ko e ʻuhinga e talanoa ki ai. Ko e hā ho maluʻanga? Meʻa ni ko ho maluʻanga ia, ho mafai ʻoku ke lava ʻo fai ʻaki, ʻo fakaʻatā ʻaki e ngaahi ngāue pango ko eni ʻoku hoko. Maumau ai e ngaahi fāmili, maumau ai e ngaahi moʻui fakafoʻituitui, he ʻomai e faitoʻo konatapu mo e ngaahi meʻa pehē ke maumau ia. Fēfē ʻetau ō ki he lotu? Taimi ʻe taha ʻoku tau falala kitautolu hotau lakanga fakafaifekau. ʻIkai ke tau hao kitautolu he fakafaifekau. Manatuʻi ʻoku ʻikai ke faʻa hū faifekau ia ki langi. Ko ʻete hū ki langi ʻi he mamahi mo e pau ke fō hoto kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Fēfē hoʻomou ngaahi ngāue? ʻE fie au naʻe lea naʻe fai mai kiate au he fakatahaʻanga ko eni ʻa e kau faifekau pehē tokua ʻoku ʻikai ke u faʻa lea ki he ngaahi pola konifelenisi ka te u ʻalu atu ʻo kai ai. Fakamolemole pē, naʻa ku kau pē ai he ngaahi pola konifelenisi, ko e ngaahi pē ai meʻakai konifelenisi taimi ʻoku ou kei ngāue ʻi Tonga ni. Ko ʻeku lea ki he ngaahi meʻa, ko ʻeku lea ki he ngaahi meʻa, ko ʻeku fakaʻamu ki ha meʻa ke fakaʻasi lelei. Ko ʻeku ʻuhinga ko ʻeku faʻa fakamatala ki he ngaahi pola konifelenisi, ko ʻeku ʻuhinga ke ʻoua te tau falala heʻetau ngaahi ngāue lelei. ʻOua te tau lau ko hotau maluʻanga ia ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau fai ki he siasi, ʻetau fua hono ngaahi kavenga. Mole ke mamaʻo haʻaku hanga ʻo fakalotosiʻi e meʻa. Naʻa ku ʻi heni naʻa ku fai e misinale, naʻa ku fua e ngaahi kavenga e siasi. ʻOku ou tui pē au ki he ngaahi meʻa ko ia. Ko ʻeku ʻuhinga ke, ʻoku ʻikai ke hoko ia ko hoku maluʻanga. ʻOku ʻikai ke totonu ke tau malu ai. Hangē pē ko ē, naʻe ʻave ʻa Sīsū ia ki he maluʻanga fakaemāmani ko eni. Pea pau ke ʻekisoto mai ʻa Sīsū mei ai. Ko e ʻekisoto ko ē te ne fai he kolosi, ko hono fakahaofi kitautolu mei hotau ngaahi maluʻanga fakaemāmani. He mou ʻilo, ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tau fili ke tau malu ai he māmani ko eni, ne fakapōpulaʻi, te ne fakaʻauha ia kitautolu. ʻE fakaʻauha koe he paʻanga, ʻe fakaʻauha koe he lakanga, ʻe fakaʻauha koe he ngaahi feinga ko ē naʻa ke fai, falala ki hoʻo ngāue mo e ngaahi meʻa pehē. ʻE fakaʻauha kitautolu he ʻoku ʻikai ke meesi ʻa e ngaahi maluʻanga ia ko ē kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke nau fai, ʻoku ʻikai ke moʻui ia ke nau hangē ko hotau ʻOtua moʻui, ke ne ʻofa ʻiate kitautolu, pea ne hanga ʻo tauhi kiate kitautolu. Mou falala ki he ʻOtua. Kapau ʻe ʻilo, kapau ʻe ʻikai te mou falala ki he ʻOtua, te mou hohaʻa he moʻui ko eni. ʻIkai ke toe ha kiʻi meʻa siʻi mo lahi hono hohaʻa. Hangē ko ʻetau talitali konifelenisi, ʻai pē ko e meʻa ʻoku ke feʻunga mo ia. ʻOua te ke ʻai koe fakafehoanaki ha meʻa mo meʻa. ʻAi pē koe ʻa e meʻa feʻunga mo ho vaivai. Pea ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, pea ke kole ki he ʻOtua, ko e foʻi mā ʻe nima ena mo e ika ʻe ua, hanga muʻa ʻe koe ʻo fakalahi, koeʻuhi ke feʻunga mālie pē ia mo e kai ʻa e kakai te ke ʻomi ke nau ō mai ʻo kai he konifelenisi. Tau hiki pē, meʻa hono tolu, vave pē, ʻe fakahaofi kitautolu ʻe he ʻEiki, hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala, ʻaki ʻene ikuna ʻa e mate, ʻo ne fai ʻa e fakafiemālie. Veesi 16 mo e 17 ʻo Mātiu vahe 2, pea toki ʻilo ʻe Hēlota kuo kākaaʻi ia ʻe he kau tangata poto, pea ne ʻita lahi ʻaupito, ʻo ne fekau atu ki Pētelihema mo e ngaahi feituʻu ofi ki ai, ke tāmateʻi ʻa e tamaiki tangata kotoa pē ʻo ngata mei he taʻu 2 honau lahi, ʻo fai ki mui, ʻo fakatatau pē ki he taimi naʻa ne fakapapauʻi mei he kau tangata poto. Pea naʻe toki fakamoʻoni ʻa e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita ko Selemaia, ʻo pehē, Naʻe ongona ʻi Lama ʻa e leʻo, ko e tangi mo e mātuʻaki tangilaulau, ko e tengihia ʻe Lesieli ʻene fānau, pea naʻe ʻikai te ne tali ha fakafiemālie, koeʻuhi kuo ʻikai te nau toe ʻi ai ʻa kinautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, naʻe ʻikai ke maʻu ʻe Lesieli ha fiemālie heʻene tengihia hono fakapoongi ʻene fānau, koeʻuhi he naʻe fakakaukau ʻa Hēlota ʻe fakapoongi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe mate siʻi fānau ia ko eni maʻa Sīsū, koeʻuhi ʻe mate ʻa Sīsū ke fakafiemālie kitautolu kotoa pē mei hono fakahohaʻasi kitautolu, mei hono fakamamahiʻi kitautolu ʻe he mate. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kapau ko koe ʻoku ke fehangahangai mo e mate, ʻoku ou lea atu, tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ni. He ʻoku talamai ʻe he ʻEiki, ko ia ʻe tui pīkitai kiate au ʻe ʻikai ke ʻauha ia. ʻOua te ke tui ke fakakaukau pē te ke fai pē ko koe tokua hoʻo ngāue lelei pea ke toki mate pea toki tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua, te ke ʻalu ai koe ki heli. He ʻoku ke taʻetui koe ki he ngāue naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ko ia ʻoku tui pīkitai kiate ia, te ne maʻu e moʻui taʻengata. Tui ki ai. Pea ke lea ʻaki, kuo pekia ko Sīsū, kuo ne pekia, ʻave ʻa ʻeku hia, ko hotau moʻuiʻanga ia. Naʻe siʻi mate fānau ia ko ē ko Sīsū, fakamamahiʻi ai e ngaahi faʻē kau ai ʻa Lesieli, tengihia ʻene fānau. Ka ʻi ai e ʻaho, talamai Fakahā vahe 21, ʻe holoholoʻi ʻe he ʻEiki hotau loʻimata he mamahi, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ʻa e mate. ʻOku ou fehangahangai pē au mo e mate, mo koe, tau fehangahangai kotoa pē mo e mate. Ka ʻoku ke ʻilo, tau ʻosi mate kitautolu ʻia Kalaisi, naʻa tau kaungā pekia tautolu ki heʻetau ngaahi angahala ʻia Kalaisi. Tau lea tautolu ki he mate fakataha mo Paula, mate, ko fē hoʻo huhu? Ko fē hoʻo huhu? Ko fē hoʻo ikuna, mate? Kuo ʻosi ikuna ʻe Kalaisi, pea kuo u ikuna au ʻia Kalaisi, pea ko koe ʻoku ke tuʻu ʻia Kalaisi, lea ʻaki e ikuna, kuo tau ikuna ʻia Kalaisi ʻa e mate, ʻa eni ʻoku tau fehangahangai mo ia. Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo fakahaofi kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki ʻene ikunaʻi ʻe ia ʻa mate. Pea ne fakafiemālieʻi hotau loto he fehangahangai mo e mate. Fakafiemālieʻi hotau loto ka mole hotau ngaahi ʻofaʻanga hono ʻave ʻe he mate. Ne fakafiemālieʻi hotau loto ʻetau fononga moʻui ko eni, koeʻuhi kuo ʻosi ikuna hotau tokotaha. Ko e fuʻu mafi ia ʻo tautolu. Fakaʻosi leva. ʻE fakahaofi ʻe Sīsū hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala ʻaki ʻene hoko ʻe ia ko e koto vaivai. Veesi 19 pē ki he 23, Mātiu vahe 2, kau lau atu pē. ʻI he hili e pekia ʻa Hēlota, pea vakai, naʻe hā mai ha ʻāngelo ʻa e ʻEiki kia Siosefa ʻi ha misi ʻi ʻIsipite, ʻo ne pehē, Tuʻu hake pea ke ʻave e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea ke ʻalu ki he fonua ko ʻIsileli, kuo mate ʻa kinautolu naʻe kumi ke moʻui e tamasiʻi. Pea ne tuʻu hake ʻo ne ʻave e tamasiʻi mo ʻene faʻē, pea nau ʻalu atu ki he fonua ʻo ʻIsileli. Ka ʻi heʻene fanongo ʻoku pule ʻa ʻAkileosi ʻi Siutea, ko e fetongi ʻo ʻene tamai ko Hēlota, naʻa ne manavahē ke ʻalu ki he feituʻu ko ia, pea fakahinohino ia ʻi ha misi, naʻa ne afe ki he ngaahi feituʻu ʻo Kāleli. Pea ne ʻalu ʻo nofo he kolo ko Nāsaleti, koeʻuhi ke fakamoʻoni ʻa e meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he palōfita, ʻE ui ia ko ha Nāsaleni. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻOku ou fakakaukau pē au te ne hoko ko e koto vaivai, he naʻa ne tauhi tamasiʻi ʻutuvai mokeli, naʻa ne nofo talangofua ai, ke maʻu ai ha sīpinga ʻa e tamasiʻi ko au. Ko e lau ia ʻa e himi ʻa Molitoni, himi ʻa Uēsiliana. Tā ʻoku ʻikai puli ha tamasiʻi ki langi, tā ʻoku manatuʻi ʻene ngaahi ngāue lahi. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻene ʻalu ʻo nofo Nāsaleti, ke ne hoko ko e tamasiʻi, ko e koto vaivai, ke ne fakaongo, ke ne fakavaivai ia, ke ne nofo ʻo fekau, ke fekauʻi atu ia, ke ne fai talangofua. He ko ʻene talangofua ʻaʻana, ko ʻetau moʻuiʻanga. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻia Loma vahe 5 veesi 19, talangataʻa e foʻi tokotaha, fakamalaʻia ai kitautolu. Talangofua ʻa Sīsū, fakamonūʻia, fakatonuhia ai kitautolu, tui pīkitai kiate ia. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou loto fakafetaʻi kiate koe he folofola ko eni. Hapai ʻemau ngaahi moʻui kiate koe, ke tāpuakiʻi ʻaki mo kimautolu ʻa e fakahaofi moʻui naʻe ʻomi ʻa hoʻo ʻAfio Sīsū ke fai. Ke hoko ko e koto vaivai, hanga muʻa ʻe he ʻAfiona ʻe ʻOtua ʻo tataki kimautolu fakataha kia Sīsū, ke mau punou ʻo hū kiate ia, ʻo ʻatu kimautolu, mau fua e kolosi ʻaho kotoa pē, muimui ki he ʻAfiona, ʻo mau kau fakataha mo koe ʻi hono fakamaaʻi, mo hono pekalaeʻi, mo hono kalusefai. ʻEiki, ke pehē mo tāpuekina ʻe siʻomau Tuʻi, Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu mo e takavaha ʻoku fai, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou. ʻEiki Palēmia mo e Puleʻanga, ʻEiki ʻange ha loto ʻapasia ke fai ʻenau ngāue, ʻo kimautolu kotoa pē, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ʻaupito kia Katalina Tohi, pea mo e fale ni ki he fakafaingamālie e polokalama ni. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau pe ko e makapuna, mou lotu. Lau e folofola pea mou lotu. Pea ke lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu he ʻaho ke ʻosi. Koeʻuhi ke ke maheni mo e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa mo ia, ka ke fiefia hoʻo fanongo ki he ngaahi folofola ʻoku malangaʻi atu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.